وقرابته وذريته أجمعين، والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيدنا الإمام أبي يزيد البسطامي، إلى روح قطب العالم سيدنا الإمام أبي أحمد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، إلى روح سيدي الشيخ محمد بن عبد الله المدني، سيدي الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البياني، سيدي الشيخ زين الدين المالباري، سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد الله البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخنا، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذريتنا من بركاتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. آمين. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah, serta riayahnya, kita dapat berkumpul kembali dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita, agar kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, kembali pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-27 daripada puasa Ramadan 1447 Hijriah yang berkah dan penuh kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, kita berada di suasana hari-hari akhir daripada Ramadan yang disebut oleh Baginda Nabi Al-Ashrul Awakhir, hari-hari 10 akhir daripada bulan Ramadan. Maka kita sudah melihat diri kita, keluarga kita, lingkungan kita, bahkan masyarakat kita sudah mulai kelihatan riang gembira dan bersukaria. Ada apa? Tinggal mungkin karena kita riang gembira, senang karena akan mendapatkan kemenangan, karena kita akan merdeka, karena kita akan mendapatkan hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebut dengan itqum minan nar, kebebasan daripada api neraka, hadiah yang berupa sebuah kefitrahan, kebersihan dan kesucian jiwa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, kharajat dzunubuhu kayaumin waladathu ummuh." Siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan, maka dia keluar dari semua dosanya, bagaikan seorang bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya, bersih tanpa dosa, bersih tanpa noda. Karena itulah dia disebut dengan fitrah. Maka Nabi mengatakan, kalau orang puasa itu bersih daripada dosa seperti anak yang baru lahir, maka dia disebut fitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak yang lahir, dia dilahirkan dalam keadaan suci, bersih daripada noda dan dosa. Itulah yang membuat kita gembira, itulah yang membuat hati kita senang. Tinggal berikut-berikutnya. Setelah kefitrahan itu apa? Setelah kesucian itu apa? Kalau bahasa kerennya, mungkin, bukan mungkin lagi, Ramadan pasti berlalu, Ramadan pasti lewat, paling lawan kita apa kesan dan pesan Ramadan tahun ini kepada diri kita? Apakah berkah Ramadan itu masuk ke dalam relung kalbu kita? Apakah reaksi puasa Ramadan itu masuk ke dalam jiwa kita apa tidak? Itu hanya kita masing-masing bisa merasakannya. Namun secara umum, secara umum Allah memberikan pelajaran kepada kita yang sangat pokok. Begitu kita selesai ibadah puasa ini, maka berikutnya kita dituntut, disuruh oleh Allah berzakat fitrah. Setelah puasa, zakat fitrah. Gitu toh. Nah, lalu kita lihat, puasa itu ibadah, zakat fitrah itu ibadah. Puasa itu ibadah badaniyah, ibadah yang dilakukan oleh hati, hubungannya dengan Allah. Kemudian zakat fitrah itu adalah ibadah maliyah, ibadah harta yang hubungannya kepada manusia. Kalau bahasa kampung kita, Puasa ni untuk siapa? Ya kalo lah, untuk Allah. Karena Allah mengatakan dalam hadis qudsinya, "As-saumu li wa ana ajzi'u bihi." Puasa itu untukku dan aku yang membalasnya. Sekarang zakat fitrah itu ibadah, tapi dipersembahkan untuk siapa? Untuk manusia. Barasnya gan manusia, bukan untuk Allah. Pelajaran pokok yang kita ambil di sana adalah Allah memberikan tekanan kepada kita bahwa umat Islam itu harus baik. Dalam hablum minallah, hablum minannas. Harus baik berhubungan dengan Allah, harus baik berhubungan dengan manusia. Tetapi urutannya, urutannya hablum minallah dulu. Kita ini berhubungan dengan Allah itu dulu baik. Lalu zakat fitrah. Kemudian berhubungan dengan manusia baik. Seseorang kalau hubungannya dengan Allah baik, tapi hubungannya kepada manusia tidak baik, Allah selamanya tidak akan pernah menerima. Dalilnya, dalilnya, orang, wah, pian aja nah, pian beisi laki, wah, orang alim, alim di warah dah, kada ngalang-ngalang di alim bujur. Bukan hanya sekadar alim, hafal Quran, ahli ibadah, sugih pulang, bungas pulang, lengkap. Senang lo, Bu? Mun ngget situ senang ya. Tetapi, Bu ai, hubungan kemanusiaan itu mulai terhadap orang tua, dangsanak, anak, bini itu dulu nang parak. Tapi ternyata laki pian nang alim, nang hafal Quran, nang bungas, nang sugih ini bila bepandir menyakiti hati pian, kasar, meremehkan, menjilikkan, menghina, kira-kira pian senang lah, Bu? Kada ya. Langsung aja kalau. Kenapa yuk? Hubungan lawan Allah baik, tapi hubungan lawan manusia kada baik. Rusak. Sebaliknya kayak ini juga. Orang hubungan lawan manusia baik, tapi hubungan lawan Allah kada baik. Contohnya, pian bisi laki, Bu ai, kada alim, bungas, bailmu, seapa adanya aja, tapi inya menghargai, menyayangi, kada pemalar, kadada pernah menyariki. Senang lah, Bu? Senang lah, Bu? Tapi kada sembahyang, Bu ai. Sembahyang kada, puasa kada. Ha? Parai jua kalo? Parai jua. Ya kalo? Artinya hubungan lawan manusia baik, tetapi hubungan lawan Allah Ta'ala kada baik. Dah jua. Menghasilkan kebaikan kah? Kada. Karena kita hidup bukan hanya untuk duniawiyah. Yang ini untuk dunia, iya, bagus saja. Untuk dunia. Tapi mun dibawa mati, kada hakun ja bini-bini. Nah, makanya hubungan lawan Allah Ta'ala dulu. Puasa dulu. Bina mental kita. Istilah orang sekarang, mantapkan kualitas spiritual kita dengan puasa kita dididik. Hubungan lawan Allah ini mantap. Bagaimana mengetahui bahwa kita ini hubungan lawan Allah Ta'ala ini sudah mantap? Apakah tercermin dengan sembahyang rajin? Apakah tercermin dengan ibadah rajin? Iya. Tetapi yang lebih jauh daripada itu, satu, dia mempunyai sifat sabar nang kuat. Dia sabar. Dia sabar. Nang kedua, dia bersifat tawakal lawan Allah. Apa pun selalu berpegang kepada Allah. Dia selalu ikhlas dan ridha. Hidupnya kada pernah mengeluh, kada pernah kecewa, kada pernah apa pun. Wah, ini kualitas spiritualnya hebat, sabarnya hebat, syukurnya mantap, tawakalnya kuat, kemudian ikhlas dan ridhonya mantap. Wah, ini kuat ini nih. Hubungan lawan Allahnya kuat. Kenapa? Karena Allah mengatakan dalam hadis qudsi, "Man lam yasbir ala balai, wa lam yashkur ala na'mai, wa lam yardu ala qadai, falyatlub rabban siwai," au kama qal. Siapa nang kada sabar lawan balaku, siapa nang kada syukur lawan nikmatku, siapa yang tidak ridho dengan takdirku, silahkan cari Tuhan selain aku. Runtuh wai. Biar nang ibadah sembahyang mantap nih apa-apa, tapi sabarnya hilang, runtuh. Syukurnya kadada, runtuh. Ridhonya kadada, runtuh. Maka puasa mendidik kita agar kita bersifat sabar. Keluar Ramadan, sabar kita lebih mantap. Kenapa? Karena kita pasti menghadapi yang minggu liwat ulun katakan, hidup ini pasti berubah dan berpisah. Kada kawa pang, Bu ai, pian melihat laki ni kancang terus, beduit tarus, sehat tarus, kada kawa. Ya kalo, ada masanya laki ni gigi rumbung. Kada kawa. Ada masanya laki ni garing. Ada masanya laki ni kada beduit. Ada masanya. Nah, saat nang berubah nitu tuh, sabar kada? Jangan terpaksa kayak itu. Makanya mempersiapkan diri siap. Kenapa? Perubahan itu pasti. Lalaki kayak itu jua. Kada kawa nang melihat bini ini pipi kancang glowing tarus tuh, kada kawa. Biar nang skincare dari Korea lah. Tuha tuh kada kawa ditahani. Kawa ditahani. Tatap berubah. Pina kilom, wah ini biniku jar. Kada jadi masalah biar aja. Rambut pina putih kaya urang ai jua, kada lain nang putih pirang, lain ini putih uban. Nah, baubah ai jua. Tapi alhamdulillah ujar laki, biniku masih hidup, masih kawa haja mangawani hidup lawan aku. Sabarnya. Ujar nang laki, paksa ai sabar kada baduit pang aku jar. Umpama Kenapa yo inya kaya itu jara? Ujian bini-bini nang berat adalah saat laki kada beduit. Ujian laki-laki nang berat saat inya beduit. Nya kaitu, nang saat beduit nih lalakian pang ngalih banget tahu lah. Weh, hati-hati pian bila laki beduit nih. Kanapa yu? Apalagi inya beisi halar, bah. Iya, nang sarajin di rumah aja. Weh, ini beisi halar tarabang ke situ kemari. Hati-hati tuh, weh, itu. Tapi kita sudah punya modal sabar. Sabar. Nah, apalagi rumus hidup, hidup itu pasti berpisah. Kada kawa, nang gaya apa aja pasti bepisah. Kuitan lawan anak kada salawasan bakumpul. Ada masanya bepisah. Dua laki bini kada salawasan bakumpul. Ada masanya berpisah. Apapun kita pasti bepisah. Itu rumus sudah. Kini kita nah, ulun terakhir ini betamu kah kada, wallahu alam, perpisahan dulu. Ya Allah, kaina pasti berpisah. Pasti. Tinggal kita siap kada bepisah nih, siap kada. Ujar Imam Ali karramallahu wajhah, hidup ini penuh kesulitan. Hidup ini penuh kesusahan. Hidup ini penuh penderitaan kalau dilihat. Tapi kalau dipikir, dirasa, ternyata yang paling sakit dalam hidup ini kira-kira apa, Bu? Yang paling sakit tuh. Ujar Sayyidina Ali, nang paling sakit dalam hidup ini adalah alamul firaq. Sakitnya berpisah. Kada gampangan pian, Bu ai. Jakanya nini nih lah, Iran nih merudal, merudal Israel, hancur. Tel Aviv nih hancur berkeping-keping. Kenapa? Karena rudal. Di situlah jua, Bu ai, laki kah, bini kah, ketika seorang suami terlontar di hatinya hendak berpisah, atau seorang istri menuntut kepada suaminya untuk berpisah, padahal inya sayang, padahal inya cinta, uma pian, itu lebih dahsyat daripada rudal Iran ke Israel itu. Ujarnya, ikam ini mau hunjamkan rudal ke jantung hatiku. Hancur riwai hati itu. Taungut lalakian tu lah. Mun lalakian ni lah sayang lawan bini, bujur sayang, lalu kada napa-napa, bini minta cerai, taungut dia. Balum bapisah lagi bae. Hanyar minta nitu tu taungut. Sama haja, Bu ai, pian nya kalo pian baik lawan laki, timbul-timbul laki marudal. Handak bapisah. Uma nah, aku jar hancur hatiku jar, berkeping-keping. Kada nyamanan pian. Itulah rumus dalam hidup. Alamul firaq. Sakitnya berpisah itu lebih sakit dari segala apapun. Makanya lamun apa? Lamun bini kematian laki menangis tu wajar. Wajar banget menangis aja, wajar banget karena sakit, berpisah tu sakit. Nah, paling-paling, Bu ai, nah itu nang harus mantap iman menghadapinya dengan sabar, kada usah meraung-raung, baamuk-amuk mati laki, kada usah. Itu kada menyelesaikan masalah, kemudian bahkan kada menghilangkan rasa sakit dan susah, bahkan bukan hanya sakit dirinya nang dirasa, lakinya nang mati ini pun impat ditambah siksanya. Gara-gara bininya kada sabar, lalu meraung-raung ketika suaminya meninggal. Laki mati bini menangis wajar. Itu wajar. Kenapa? Sakit. Cuman kada sama lawan bini-bini ja. Laki-laki itu lebih tahan aja. Nah, wajar. Nang kada wajar itu imbah mati bini mandua tahun kada kawin. Nah, itu kada wajar itu tuh. Sedih itu wajar. Cuma jangan batatarusan sedih. Nang baik itu begitu mati bini, 10 hari kawin lagi. Kada sarana mahadang nang karing kuburku, jangan. Pian jar jua kada usah kawin lah bila ulun mati, kecuali karing kubur ulun. Iya, nang laki kamarian mangipasi jurang lah, pagila kah? Kada jar gila. Aku bini baucap, ada bulih kawin, mun kada karing kubur. Jangan we kita. Jangan, karena kadada hubungan jua lagi. Malah nang lebih bagus itu, bila bapasan pian, bila ulun mati, lakasi ha kawin. Cemburu, kadada cemburu lagi, kadada sakit hati di kubur. Malah karena bini, bila laki senang, inya akan senang di dalam kubur. Melihat laki bahagia lawan bini-bini lain, menderita ulun jadi kubur cemburu, kadada. Kadada, malah senang lagi. Coba, Bu, anak Rasulullah bernama Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Minantu sidin sepupu Baginda Ali karramallahu wajah kawin. Sayang banget Ali itu. Lawan Fatimah tuh sayang banget. Tapi karena rumusnya berpisah, rumusnya berpisah, tadahulu bini meninggal. Meninggallah Sayyidina Fatimah Az-Zahra. Sedihlah, sedih. Tapi selama kawin dengan Fatimah, wahai, Sayyidina Ali itu kada pernah, bahasa kita, kada pernah bemadu, kada pernah kawin dengan bini-bini lain seperti sahabat-sahabat nang lain. Begitu meninggal Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, sedih, sedih, tapi kada larut dari kesedihan. Seminggu habis meninggal Fatimah, Imam Ali kawin. Kada ngalih-ngalih. Seminggu aja, buai sidin kawin. Kada boleh belambat-lambat. Kada perlu nang harus imbah menyeratus, kada perlu. Sayyidina Ali, nang lain-lain ini kaya itu jua. Akan apa yu? Karena mau kami jar kada kawa, nah itu beda, buai. Karena aturan. Lamun bini-bini mati laki, handak kawin lagi, boleh lah, boleh banget. Boleh banget. Cuma ada aturan agama, tuntungakan iddahnya dulu. Baiddah dulu berapa? Arba'ata asyhurin wa asyra, 4 bulan 10 hari. Lawasnya kami jar menunggu 4 bulan. Lalakian kada perlu. Mun lalakian gue, jangan mati, sebelum mati gin boleh. Boleh. Apalagi yang sudah mati, kada repot lagi kawinnya. Terus, lalu bibinian bapikir, Bu ai, mun aku kawin jar, tapisah lah kena lawan laki di akhirat. Nah, ini kan pertanyaan bibinian tuh. Takumpul lah lagi kena lawan laki di akhirat, lawan nang mana aku jar. Nah, hadis itu ada dua, Bu. Hadis Nabi nang pertama itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'atu li akhiri zaujiha." Perempuan itu ikut suaminya nang terakhir. Nah, mana nang terakhir? Tapi nang mati laki lain nang bepisah lah. Ini pian, Bu ai, mati laki kawin. Imbah itu mati pulang, masih anum, masih ada ini menaksir, kawin pulang. Mati pulang, kawin pulang. Umpat nang mana jar? Ujar Nabi nang terakhir. Nah, nang bila nang kaya ini nih, iya nang bini tuan guru tu bapikir kawin tu. Aku jar bini tuan laki, tuan guru bagus, soleh dan sebagainya, lawan aku bagus dan sebagainya. Amun aku kawin ke lain, berarti kena aku umpat laki-laki nang terakhir ini. Iya nang betahan tu ada nang kaya itu. Iya, mun masih, mun sudah tuha, mun masih anum kaya apa? Kan, saraba ngalih ini nih, jar, maarit kalawasan, batahan sakit, bamaju sakit ini nih. Nah, ada hadis nang kedua. Hadis nang kedua, seorang perempuan bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kami bini-bini ini nah, bila banyak beisi laki, lima beisi laki, nang mati, mati, mati kawin, lain nang becerai, Bu ai. Mun becerai itu asi putus sudah. Ini nang mati nih, mati kawin, mati kawin, jumlahnya umpamanya empat. Ya Rasulullah, umpama itu bini-bini di akhirat, inya umpat nang mana? Umpat nang mana?" Ujar Rasulullah, "Ahsanuhum khuluqan." Inya silakan memilih nang paling baik dari mereka. Namun nang ini hadis ni bagus kawin, kawa memilih. Jadi pian, Bu ai, ni laki kawin, mati kawin. Mati laki, aku umpat nang mana jar. Dari ampat ini kawa memilih, aku umpat nang terdahulu aja jar, terdahulu terbagus, boleh. Lalu berdasarkan hadis ini, iya nang bini tuan guru tu mau kawin. Inya memilih jua jar kena di akhirat. Inya memilih, Nabi madahkan, memilih mana nang inya nang bagus dari nang ampat tadi. Nah, ini banyak nang setuju nih, bini-bini nih. Biar aja sudah, Bu ai. Makanya mun ulun rajin menyaranakan bini-bini bila nah handak kawin ja. Kenapa? Karena memilih tadi. Nah, cuma nang penting saat menghadapi musibah tadi sabar. Berikut, jadi modalnya sabar. Berikut berhubungan kepada manusia. Karena waktu nih, padahal kisahnya panjang nih, Bu ai. Berhubungan dengan manusia. Berhubungan dengan manusia kaya apa nang bagus? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Akmalukum imanan ahsanuhum khuluqan li ahli." Orang yang paling sempurna kalian imannya adalah orang yang paling baik dari kalian akhlaknya terhadap anak dan istrinya. Yang anak dan istrinya itu adalah manusia. Itu dulu, mulai nang kecil dulu. Nah, kaya apa akhlak nang bagus terhadap manusia? Disuruh Tuhan bezakat. Bezakat fitrah. Artinya apa? Akhlak nang bagus terhadap manusia itu bersifat sosial. Bahasa kerennya tuh, bahasa kitanya pambarian dan panulungan lawan orang. Berhubungan dengan manusia yang baik itu adalah suka menolong, suka memberi kepada orang lain. Akhlak yang bagus terhadap manusia, manusia yang dekat itu adalah istri dan anak kita. Akhlak yang bagusnya itu adalah pemberian lawan anak bini. Akur kalo, Bu? Laki nih pemberian, pemurah, pemberian tuh pang. Baik kada, Bu? Pemberian, Bu ai. Laki ini pemberian, kada suah mainta nang anu, bari, membari, kada kisah lagi dah. Pemurah. Ini. Nang kedua, akhlak nang bagus itu adalah terhadap manusia itu ramah, kada kasar, kada sombong. Kemudian, di samping ramah, kada panyarikan. Nyaman lah, Bu, pian merasakan, Bu, bisi laki alim, bungas, sugih, mana penyayangan, ramah, pemberian pulang, panyarikan kada. Jangan menjawab ngalih, Bu. Nah, nang kaya itu tuh nang dimaksud bahubungan lawan manusia nang bagus tuh kaya itu. Jadi bila kita nih kemana haja baandak, nang kita bawa itu satu ramah tamah lawan orang, nang kedua pemberian, nang ketiga jangan panyarikan. Kasih sayang ja, bah nyaman am dah. Nah, itulah yang dimaksud hubungan kemanusiaan nang bagus. Bila hablum minallah wa hablum minan nas ini baik, sudah beres. Beres. Nah, lalu ujar Rasulullah, nih kita hari raya. Kita hari raya, lalu kita saling mengunjungi, saling bertamu. Ini bagian daripada hablun minan nas. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza aradallahu biqaumin khairan." Bila Tuhan tu menghendaki kelompok manusia atau diri kita, rumah kita ni baik, ahda ilaihim hadiyatad daif. Allah beri hadiah tamu. Iya nang rumah tu dituju, didatangi orang. Berarti Allah Ta'ala tu menghendaki kita tu baik tu. Ketuju orang mailangi, yanzilu bihim birizqihi wa yartahilu birizqihi. Ini tamu datang kepada mereka, datang dengan rezekinya, berangkat dengan rezekinya, inya dapat rezekinya. Kemudian Allah maampuni penghuni rumah tersebut. Hadis lain, Nabi mengatakan, barang siapa menyembelih binatang, nyembelih ayam kah, apalagi nyembelih kambing untuk menjamu tamunya, berarti baik kada lawan manusia nih. Kanat fidaan lahu minan nar, niscaya itu menjadi penebus diri daripada api neraka. Terakhir, terakhir ujar Rasulullah, salasun. Ada tiga macam. Bila mudah-mudahan kita kawa nah maamalkan nang tiga, mun ulun belum kawa pang. Mudah-mudahan kawa dah. Bila nang tiga ini ujar Nabi diamalakan, silahkan masuk surga dengan pintu manapun. Manakah pintu? Silahkan jalan pintu nang mana handaknya. Kemudian silahkan kawini bidadari, siapakah? Kada berhitungan. Tapi tiga macam ini dulu nah diamalakan. Nah, mudahan kita kawa, paling kada tunggal butingan kawa dulu bae. Nang pertama, orang yang afin liqatilihi, orang yang memaafkan kesalahan orang nang membunuh dirinya. Maksudnya apa? Maksudnya, dosa kesalahan yang berat terhadap kita itu adalah ketika orang membunuh kita tuh dosanya ganal banget. Mun kawa kita tuh lah, blak, dicucuk orang, dibunuh orang, maafakan dia sudah. Kada usah handak membalas atau apa. Kalau bahasa lain, Bu ai, ini kita momen hari raya nih, saling memaafkan. Memaafkan itu bukan hal yang mudah. Itu hal yang sulit. Ya, kalau memaafkan kesalahan yang kecil. Tapi kalau memaafkan kesalahan yang besar, oh, rumit, Bu ai. Mohon maaf aja. Ini kita nih laki-laki sebagai laki-laki dikhianati oleh bini-bini, selingkuh umpamanya, rumit pian memaafakan. Kawalah laki maafakan? Kada kawa jar, di hadapan mata aku jar, kan kaya apa. Nah, padahal Nabi mengatakan, maafkanlah kesalahan orang walaupun kesalahan itu besar. Han, berat kalo, Bu. Nang kita nih memaafakan kesalahan orang nang ganal tuh rumit tuh. Tapi bila inya kawa memaafakan kesalahan orang dengan ikhlas, itu adalah sebuah sikap nang sangat berjiwa besar dan hebat. Bagian daripada amal hati dan membawa ke surga. Satu. Nang kedua, ujar Rasulullah, orang nang membayariakan hutang orang. Nah, ini ulun belum kada kawa, ini kada kawa. Dan membayarinya, ujar Nabi, khafiyan, kada betumburan, kada. Kada kawa tu napa? Belum sugih, Bib ai. Nah, begitu sugih, belum tentu jua kawa. Padahal amalan nang bagus tu. Rasulullah tu lah saat sugih, Nabi itu pernah sugih. Tapi ketika Rasulullah itu sugih, pengumuman, siapa nang ada hutang, datangi Muhammad, Muhammad bayariakan hutangnya. Iya nang datang, ulun ya Rasul, nah bayari ja. Ulun ya Rasul, bayari ja. Nah, habis hartanya. Adalah kita orang sugih lah? Kada ada lagi. Ini mun handak masuk surga. Tapi mun kita ini kada sugih dulu. Sugih dulu. Nah, lalu Bu ai, mun kaya ini nih, mudahan orang-orang sugih kada usah nang hutang orang lain, nang hutang keluarga barang dulu, hutang dangsanak, hutang mamarina, hutang, bayariakan. Karena tuh beban, beban di dunia, beban di akhirat, kada gampang-gampang hutang ini. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bila orang meninggal dunia, orang itu behutang, kada ada nang menjamin pembayarannya, Nabi kada umpat nyembahyangakan. Orang itu behutang, walaupun mati syahid, terlambat dulu masuk surga, birisakan dulu hutang itu. Kada gampangan hutang. Nah, bayariakan bantu. Adapun nang kita kada kawa ni, ya nang rajin beniat barang dulu. Beniat barang. Hanya bila aku nih beduit, napa kada tahu ai kena takana nang tanah di jalan tol itu kan, ya kalo larang apa nih itu tuh, beniat aku handak membayariakan hutang kai, aku handak membayariakan hutang ini, ini, ini. Nah, itu tuh. Bilanya sugih, Bu ai, beniat barang dulu. Bilanya alhamdulillah sugih, amalakan, gawi. Bilanya kawa menggawi, membayariakan hutang orang nang bahutang, tapi kada usah betumburan. Nah, ini dua sudah. Nang ketiga, ujar Rasulullah, maamalakan. Nah, ini nang kawa ini nih. Maamalakan surah Al-Ikhlas setiap kali habis sembahyang 10 kali. Sudah boleh? Nah, bayar hutang belum kalo? Membayariakan hutang orang lain, lain hutang seorang. Seorang kada berhutang, ada hutang dangsanak, ada duit bayariakan. Nah, makanya beniat, Bu ai. Beniat barang mudahan beduit. Mudahan baduit tapi baniat bilanya baduit mambayariakan hutang orang lain, didahuluakan hutang keluarga. Keluarga habis dah, ada tetangga bahutang, bantu bayar, uma senangnya. Tacabut jar kasusuban han, ya kalo, nyaman banget. Nah, mudahan nang tiga ini nih kita kawa maamalakan. Hadirin rahimakumullah. Karena waktu itu yang dapat ulun sampaikan. Hari ini ulun terakhir kuliah subuh di langgar ini, maka apabila ada kata-kata ulun, perbuatan ulun nang salah, ulun banyak-banyak minta ampun dan minta maaf dan minta halal. Mudah-mudahan selanjutnya kita oleh Allah dipanjangakan umur, disehatakan badan, berjumpa kembali dengan Ramadan yang akan datang. Dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini jua, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, baik dosa zahir dan dosa batin, dan mudah-mudahan Allah jua mengumpulkan kita di dalam surga dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa qarabatihi wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala